биир буолан кэллилэр. Бүгүн бу улууска бу улуус үрдүнэн акция буола турар. Онон бүгүн манна биһиэхэ оттон биһи нэһилиэкпит эмиэ бу историческай улахан киэҥ ис хоһоонноох нэһилиэк. Бу буолла бастакы бастакы оскуола көһөрүллэн кэлэн турар. Ол буоллаҕына Серафима Романович Кулачка бэлэ бастакы поэтпыт олорбут дьиэтэ. Ол буоллаҕына Үгэх көстөр балаҕан бэрт Сөкөлөөх Өлөксөөн Өлөксөй макет балаҕана. Онтон буолла Николаевскай таҥара диибит. Онтон нэһилиэктэн саамай биһиги араҥаччылаан турар таҥара дьиэтэ буолар. Ону былырыын эйдэрэ аһыл реставрацияламмыта. Ону үөһэ тахсан ол куполын хайан көрүөхпүт. Онтон тылы биэриэхпитэ улуустааҕы дьиэ кэргэн уонна ыччат политикатын начальнига Степан Федотовичка. Бука барытыгар үтүө күннэн буоллун. Бүгүн буллаҕына Амма нэһилиэгэр Дьохсоҕон ыччаттара алгыы Таатта ыччата үлэҕэ диэн хамсааһыны саҕалааннар эстэпиэни тутан тиийэн кэллилэр. Биһиги буллата бүгүн олус нэһилиэкпит түөрт нэһилиэк хаалла. Онон буллаҕынан алгыы бу хамсааһын этэҥҥэ бардын. Оннуттан кэлбит ыччаттарга бүгүҥҥү күммүт ситиһиилээх буоллун. Оннуттан бука барыгытыгар Таатта улууһун ыччат уонна дьиэ кэргэн халаатаатыттан итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэрбин көҥүллээ. Харбалаахха закрытие булуктаах, закрытие сезона, ааскы үлэ ыччаттар үлэлэрин түмүктүөхтээхпит. Харбалаахха кэлэммит муус устар 30 күнүгэр устаатталар кэлиэхтээхтэр. Онон бүгүҥҥү күнү тэрийэр, онно көрсөр нэһилиэккэ махтанан туран Нина Петровнаҕа Чычымах ыччатын лидеригэр улуус уонна ыччат дьиэ кэргэн халаатын аатыттан махтал уруккутун туттарарбытын көҥүллээ. Күндү Дьохсоҕон нэһилиэгин көхтөөх ыччата, Таатта ыччата үлэҕэ кэскиллээх бырайыак сүнньүнэн, үбүлүөйдээх Амма нэһилиэгэр кэлэн, сөнчүөк саастаах кырачаан оҕолорбут уһуйааннарыгар сылдьан оонньуур былаһааккатыгар көхтөөх үлэни кыта махтанабыт. Баҕарабыт эдэрдии эрчимнээх, үлэни-хамнаһы үгүс эрэллээх доҕоттору барыта санаа хоту салалыннын, толкуйдаабыккыт олоххо киирэн истин диэн бу кырачааннарбыт ааттарыттан кырачааннар сөбүлүүр минньигэстэрин уонна бу махтал сурукпутун туттарабыт. Бүгүн биһиэхэ Таатта ыччата үлэҕэ диэн проект сүнньүтүнэн Дьохсоҕон нэһилиэгин ыччата кэлэн күүс-көмө буола сылдьаллар. Биһиги үлэбит фрона бүгүн детсад детскай площадкатын ыраастааһын уонна үс сылынан мас эрбэтии, хайытыы буолар. Сүрдээҕин диэн тэрээһиннээхтик 11 ыччат, 9 уол, 2 кыыс буолан кэлэннэр күүс көмө буолан биһи сүргэбитин көтөхтүлэр, үөртүлэр. Аны мантан киэһэ көрдөөх стартар, волейбол им буолуоҕа. Бу курдук ыччаттар бары бэйэ-бэйэтин кытта билсэн, көрсөн, өссө даҕаны элбэх маннык проектар салҕана турдуннар. Бу проекпыт бу сылынан эрэ бүппэтин, аныгыскы кэлэр сылларга эмиэ Үүнэ, сайда, чэчирии турдун. Үтүө күнүнэн ытык Тааттам дьоно бу дьэ Ефимовтар хаһаайыстыбаларыгар кэлэн тураҕыт Чычымахха. Бу маннык хамсааһын мин бу 60 сыл Чычымахха олордум даҕаны да бу бастакы маннык хамсааһыны бу билэн эрэбин бастакы. Бу иннинэ оттон бэйэбит нэһилиэкпит ыччаттара кэлэн көмөлөһөллөр этэ. Ону көмөлөспөттөр диэх диэбэппин. Атын улуу нэһилиэктэн кэлэн субботниктыы сылдьаллара бу сүрдээх солун уонна наһаа таһаарыылаах даҕаны быһыылаах, туох даҕаны хаһан эмэ дружба үлэлии турар. Бу соторутааҕыта уокка оттор маспытын тыраахтарынан хосторон киллэрбиппит. Ону киһи буолбакка элбэппэккэ турбуппутун кэлэннэ дьэти отой дыыгына тураллар. Мин көрдөхпүнэ аҕыйах мүнүүтүнэн ото бүтэрииһилэр быһыылаах хайытыыллыын диэн, элбээһинниин диэн туох да үлэ-хамнас бөҕөтө. Дьэ мин бэйэм кырдьаҕас хомуньуус буоларым быһыытынан бу хубуотунньуктары сүрдээҕин сэргиибин. Урут сэбиэскэй былаас эрдэҕинэ дьэ специально эмиэ маннык муустарга Ленин төрөөбүт күнүгэр субуотунньуктар дьэ специально улуус үрдүнэн, республика үрдүнэн, Союз үрдүнэн барытынан бараллар этэ. Ол курдук, ону санатар курдук бу бүгүн кэлэн үлэлииллэрэ, бу тыастара уустара үчүгэйин, киһи сүрэҕин ортотунан киирэрэ. Онон чэ бу Победаттан кэлбит ыччаттарга махталым туох хара баһаам, наһаа үөрдүм. Ровно билигин аҕай утуйан туран бараммын санаабытым, хаа бу ыччаттарбыт кэлимээри гыннылар диэн куһаҕан санааны хаҥараммын эмээхимиттэн мөҕүллэ ыаспытым кэлиэхтэрэ буоллаҕа дии хабаһан арбыта хата оннук эбит. Онон чэ бу Победаттан кэлбит ыччаттар халайааччыларыгар үлэһит үлэһит ыччаттарыгар барыларыгар просто улахан барҕа махтал. Кытаатан ото бу курдук кыамматтарга, кырдьаҕастаргытыгар көмөлөһөн үлэлээн-хамсаан элбэх махтал тылын ыларгытыгар. Мин аҕуһан биирбин туолбутум, иннин аты бу нэһилиэкпэр уонча иһинэн ааҕыллар кырдьаҕастар ортолоругар баарбыт, баарбын. Я уонча киһи аҕыс ааһан турабыт бу Чычымахха. Олортон бары кэриэтэ эмиэ мин курдук син туран хамсыыллар хайыллата мин аата уһун биирдаахпын да бу дьиэм таһынааҕы үлэни мастын, чохтун иһэ система суох. Инньэ гынан маһынан туттабыт, чоҕунан туттабыт. Ону барытын дьэ ити кыыс кыыс кыра кыыһым кыыспын кытта олоробун. Эмээххин үһүөбүт. Онно дьэ барытын сылааскынан соһон бэлэмниирбит бэлэмниибин. Ону боруобуна маспын дьэ кыайан элбэтимээри гынным диэн санааҕа олордохпуна Романы бу эһиги кэлэн көмөлөһөн эрэргэ туох да хайҕал киһи махтанар эбит. Итигирдикчэ улахан-улахан баһыыба куруук бу курдук доп-доруобай сылдьыҥ, биһи курдук сааспытын ситиҥ, аҕыс ааһа ааһаҕыт, оччо били этэргэ дылы 2100 сылы үлэлии-үлэлии көстөр гына туохтаах билин 2021 сыл дии 80 сыл хаалла. Ровно мин сааспар сааспын толуугутугар 2100 сыл буолуоҕа. Онон бу үчүгэй ыраас ып-ылаас күн атахха бүгүн туран биэрдэ. Онон тутуга элбэҕи биэри хатылаа да хатылаа буолуохпунуй. Улахан-улахан махтал эмээххиммиттэн, кыыспыттан уонна Дьэкиимэптэртэн. Дьэ бүгүн бу муус устар 16 күнүгэр Дьохсоҕон нэһилиэгин ыччаттара Амма нэһилиэгэ Чычымахха кэлэммит бу Таатта ыччата үлэҕэ диэн проегынан кэлэммит үлэлии-хамныы сылдьабыт. Барыта 11 буолан кэллибит. 9 уол, 2 кыыс. Бүгүн кэлэн бу үлэбит диэн основном туох буолла. Эбиэккэ бастаан кэлэн баран олохтоох детсадка площадкатын, детскай площадкатын оҕолор оонньуулларыгар хаарын күдьүүппүт. Оҕолор сылдьалларыгар үчүгэй буоллун диэн. Онтон бу кырдьаҕастарга мас итааһына, мас элбээһинэ. үлэтигэр сылдьабыт. Ол курдук бу бастаан биир бэлэм биир соһууну биир ыалга мас хайыппыттара. Уонна бу икки ыалга эмиэ соһуунан киирбит маһы барытын эрбээммит хайыта сылдьабыт. Бу үһүс ыалбыт сылдьабыт. Уонна манан үлэбит бүтүөхтээх. Тэһин хэптээх үлэ буолла. Уонна чөбааты көрүстүлэр биһитини. Манта киһи билигин бу түөккэ үлэлээн бараммыт, онтон бараммыт күрэхтэһиэхтээхпит. Уонна дойдубутун диэки барар буолуохпут дии. Дьэ уонна бу проекка диэхпит этэ кырдьык үчүгэй баай проект. Саамай главное оттон сахалар бэйэ-бэйэбитин уруккуттан оттон тыйыс айылҕаҕа олорор дьоннор бэйэ-бэйэбитин көмөлөһөн, дьукаахтаһан олорон кэллэхпит. Ол сиэринэн бу курдук бэйэ-бэйэбитин өйөһөрбүт уонна наар онньуунан көрүнэн эрэ буолбакка ыччаттар бу үлэнэн көмөлөһөрбүт туохта эдэр да ыччакка холобур буолар уонна бэйэбитигэр даҕаны санаабытыгар да үчүгэй. Уонна маны куруук өйдүү саныы сылдьабын маннык гыммыппытын. Дьэ уонна маннык проект өссө Таатта улууһугар ити ыччат отделын салайааччыта Иванов Иван Федотовичка үлэтигэр ситиини барабын маннык проектары көҕүлүүрүгэр махтанабыт.